Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagayam tayo nagpailingad iti nagan a Lorna, iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sakbay ti amin, kablawan kayo pa iti istasyon ti radyo. May saakmat kadagitinayat adumdumngeg iti amin a programa yo. Nawis matiriknak amang ipatulod iti surat ko. Asakmat lang ti ayan ti parikot. Mabainak kadagiti dadakkel ko. Gapo iti kinasukir ko nga anak. Bueno papagayam, intay tinggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod. Ni pagayam a Lorna, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kumusta ti panagadal mo ijay syudad, Lorna? Nasayaan man, nanang. Nasayaat ko na ngam apay analiday ka anak ko. Adda ka di parikot mo? Ni, awan. Alangarod, ingkag pulusan, tanaidasar kunti pang maluman tayo. Ayabakbit ni tatang mo taggigiddan tayon amangan. Sayatem ti agadal ijay syudad, Lorna. Taaramidan mi mati amin a pamuspusan. Tapno adda mausar mo a kwarta para iti panagadal mo. Wan, tatang. Jack baybay ang ti panagadal ko. Ikarikday takada kayo. Nasayaat. Ay wang gayam. Naisaganan ni nanang mo dagiti natengken bagas nga alami ijay syudad. Agyaman na, tatang. At iti kwarta nga allowance mo. Imbaglakaw tab no adda paggastusam. Agyaman akmanan. Mabit man lang, Lorna. Itay pa'y amadmadlaw ko nga kaslawan gaganay gayam asumungsungbat kanya. Ha? Ada ka di pagparparikutam, adi mo maibaga kada kami kaninanang mau. Awan. Awan ti pagparpari ko tatang. Saan yun ngay kaskaso ti makitkita yo alangak ita? Nasapa nagbiyahe ti anak mo nagpasyudad bakit. Sa bali tinadlaw ko kuwana, hindi ka sarsarita. Lakay. Adda ka din na ibaganakan ka aparikot na. Awan tinadakamat na kanya. Ngamadlaw ko itilangan nga adda pagparparikutan na. Kinapay akas jay. Limok mag. Imakaba pa iti patong na. Lakay. Sa bali tagparparik na kanya. Ha? Amangan mat nagdadagsan ti anak ta. Anya? Dayta ngamin tinadlaw ko itilangan na. Daytan ti Jack Maklon bakit. Nagrigrig at ta ijay talon tapno laang mapagadal ta ni Lorna. Ngamkas jay laang ti pagtungpalan na. Ray, Oh, apay nagsangsangit ka, Lorna. Anya ti parikot? nagunhudak ka dagiti dadakkel ko. Diyak imbaga nga. Diyak ko nagadadal. Ang mga noon niya teramidan na kanyak. Numamon da sa nagkaya man asumsumrak iti pagadalan. Lorna. Nagdanatamat ngaminan. Kat masikugak pa yan. Anya? Masikog kan? Doon na bulan adyak nagsangaili, Ray. Nagpa-check upak matan iti doktor. Kat masikugak ka talagan. Kasano daytan? Awan pa lang, ti panggadak. Adda ba si tagatag ngayon tagkanyak ni tatang? Iso pa lang ti aramatan ta diti boarding house. Anya, matan. Saan nga umdas ti igam ko akwarta ita? Anya ti aramidan ta? Diyan mo, Lorna. Anya? Saan mo nga amuno anya ti rumbang aramidan ta? Agpanunot ka kumamot Di nakapuran Panunutot pa ino sa dino ti pangalak iti kwarta ang maaramat para iti panagsikog mo.
No kumata pinanunot mo pa nga imuna ti amin. Sakbaya sinikugan na. Awan ko mati parikot ita. Dinak man papasulan. Nagayatan ta adwa dayti ang napasamak. Dinak nga rudbog kawan. Basol mo daytoy. Guraan daklakit ni dagiti dadakkel ko. No maamwanda amasikog ak gaya man. Sikati na sitgak. Tamo ka matulungan nak, ason. Anya nga ti parikod mo, Lorna. Kalat nga may kaditi balay ah. Kasapulak ti kwarta. Para iti panagsikog ko. Anya? Agdadagsan ka? Uwan, gaya. Ay sus, ammo ka din daytoy dagiti dadakkel mo? Saan pa'y? Diyak mabalin nga ibaga. Ang mga noan niya ti aramidan da kanyak. Lorna, saan ang mailibak ti panagsikog? Maaman lakit di datatang kananang mo ti amin. Anya nga ron ti aramida kita. Nagulbuda kon kadakwada. Ti amuda katagad-adalak pailaang di ti syudad. Dakkel a problema dayta, Lorna. Diyak masungbatan dagiti saludsud mo. Namnamaan da makaturpusa kon iti kursok. Nasikuganak lang. Mariribukan na. Noan niya ti rumbang nga aramidan. Awan din na iremedyo ka kwarta, Lorna. Anya? Asit gam dagiti gagayem mo ah. Naibus mo tan ti abastuta diti boarding house. Dinak man karintaran niya agremedyo. No aburido ka, aburido akmet. Saan lang nga si katagparparikot? Di na kumamot sungbatan iti kasta. Kunak man na dahil pautang kan katigayim mo ani ason. Awan ti na ipautang na kanyak. Gaputag kasapulan damat. Isong agremedyo ka pailaang. Inton bigatan. Di ka agapura. Inton kun pinanawan kan. Anya? Panawan nak amasikog, Ray? Kasanumot ngamin. Karintaran nakmot na agremedyo. Idinto ta, rabi iuna yan. Kabailan nakgayam a panawan iti kastoy a kasasaad ko. Awanan ka itibain. Na, tanangam ta pa nagsasaom, Lorna. Pudno mo tagiti bagbagakan kakat. Talaga mo na... Tinungpanak. Awanan ka itibain. Lorna, di kan agsangit. Kabailan nagpayan na kabilan ni Ray, ason. Kanayo nanti pa nagrikyarmi. Talaga akasta no saan pa'y anaurnos ti amin. Adadan ariri, no maamuan pa'y dagiti dadakkel mo tinapasamakan ka. Ason. Saanen ang mailamang ti tiyan mo, Lorna? Kasanon, no kalata dumtang dagiti dadakkel mo iti boarding house yu kaniri. Dayta nga ron ti pagbutbut nga. Mabit lang ha? Ada na dawat ko akwarta kan ni nanang ko. Iso pa lang ti itid ko kan ka. Tapno adda usaram. Urayan na kon. Mani. Oh, Lorna! Sika mo ti masabat ko dito yung sentro ti syudad. Manong Jose? Oh. Apay akas lang nakakita ka iti alalya? Shine manong, shine. Nakaskas daw ka di makita nak dito ay. Mangga. Ha? Masikog kan samat? Ha? Saan? Saan ka masikog? Sige, ditakan, Manong Jose. Diyos ko, nasabat ko pa ilangot ni Manong Jose akarubang niya. Ang mga naibaga na kadatatang na ng amasikugak. Kasta ka de, Jose. Wen, Nana Martina. Nakita ka dakkelan ti tiyan ni Lorna. Tinasaya at barok. Saan mo pa'y laang nga ipagpakaamukin ni Usting? Ang mga noan niya pa'y tiaramidan na iti anak mo eh. Kunak man no agad adal ijay syudad. Nagpasikog metan. Tsaka mo noan niya tirumbang nga aramidan iti dayjay ng ubing. Namnamaan mi ama katurpusan iti panagadal na. Ngam nagpasikog lagayam. Pudno gayam ama sikog ka, Lorna. Pagkawanan da, nanang. May sa atawon anagulbud ka kadakalingin ni tatang mo. Sinapul ko ti pagnanaod am dito syudad. Nanang,
Naamwak ti amin kin ni Jose. Kat siyak laang tinagbiyahe. Tasaan pa'y nga amo ni tatang mo tinapasamakan ka. Nanang, diyan ka mo tinararamit ko. Sapay lang kumunta mapakawandag. Diyak amo no anya ti aramidakan ka, Lorna. Awan ti utang mo anay pag-anakam. Nanang. Ala, agrubat kanta agawid tan ije lugar tayo. Ayan ti lalaki anak kasikugkan ka. Rimwar, agawin tumatlangin ton madamdama. Kaya't ko ang makasarita day jay alalaki. Kita anak anaim baglor na. Di kag dumog akadwam ti lalaki anak kasikuken ka. Tatang. Nagulbud ka kada kami iti inam. Impagarup mi nga agad adal ka na impag. Ngamsaan gaya man. Nabayag adi kan simsimrek. Tata. Di ka sumungsungbat no saan asikati kasarsaritak. Tata. Lorna, pinaay na kami iti inam. Nakautang kami payen tapno laeng makaadal ka ana impag. Ngam kastoy laeng ti isupat mo. Tata. Dakkelin ti tiyan mo. Kasano payen dagiti arapaap mi paraken ka. Naupay kami ken ka. Jak namnamaan akas to'y ti pagtungpalan ti amin arigrigat mi iti inam. Nabayag gaya man anagden na kayo iti daytoy alalaki. Tatang. Sapay lang kumunta mapakawandag iti inaramid ko. Jak amo no anya ti aramidak. Jak amo. Lakay. Rabiin. Maturugtan. Sana ka makaturog. Umuna kalatan na maturog. Madlaw ko ti panagbababawi ti anak ta. Ngamawanan ti maramitan ta. At daditan, dakkelan ti tiyan na. Pakay babainan da ito nga inaramin ti anak ta. Bakit? Wan, amok day ta lakay. Ngam napasamakan ti amin. Nasken nga ikalaysan ni Ray ti anak ta. Anya ko ba ti kwarta na di alalaki? Katawan matrabaho na. Kasano nga ikalaysan na ni Lorna? Lakay. Ay, mariribu ka nak. Isuanas ka na makasaritak dagiti naganak ni Ray. Isua pinagawid kumot itay. Ne, Lorna anak ko. Apay asikamot kan ti aglablaba kada di tinagmurngan mi eh. Awan mat namin tar aramida. Nanang. Malala, tumakdal ka dita. Siya kun ti aglaba. Amangan no makapadakas da itangar aramidam iti panagsikom mo. Kabailak da ito, nanang. Siya kun ti makaamo. Saan ko maanatangkan ti ulom? Nanang. Ne, apay ngagsangit kamutan, anak ko. Mababainak namin kada kayo ni tatang. Ala, saan mo na panunutan na ita? Sige kitit, isardeng munti aglaba. Tani, dakkelan ti tiyan mo, anak ko. Makapadakas kan kada ita. Nagsimpat lang kada tatang kananang kanyak. Lagbaso lang kada ko, ada. Iso mababainak. Lorna, anak ko. Tatang, da kayo matgayam. Itay ka pa'y lapal paliiwan. Gusto da itan na panagsangit mo. Mababainak launa yun kada kayo, tatang. Diyak amuno niya tirumbang nga ibaga. Kas may sa nga ama. Sana may kat kanyak ti gumura. Hanggang mawanan ti maaramidak. Tanalpasan ti amin. Napatag ka kada kami iti inam. Ket noon ti kasayatan nga ramidan. Di iso ti aramidan tayo. Agsimpa kayon ka ni Ray.
Malaos to daytan. Napakawandakan kaninanang mao. Tapno malpasan ti parikot jaw, ken parikot tayaw. Agkalay sa kayo ken ni Ray uray simple lang akasar, Lorna. Agyaman ak, tatang. Agyaman kami ti pan nakaawat yo, tata. Napagsalitaan min dayta kini tatang yo. Nalpasan ti amin. Isu nga agkalaysa kayon. Siya kung ti makaamo iti basit may sagana para iti panagkalay sayaw. Nakasaritak matendag iti kakabagyan may. Ket kung nada tumulong da. Agyaman ak unay kada kayo, tatang. Nanang. Naanos latadag iti dadakkel ko, Mr. Lonely. Iti likudan ti naramid ko akam mali. Pinakawandak, iso mababa inak launay kadakwada. Impas ngay kon ti umuna abunga ti ayan-ayat mi kini Ray. Tultulungan met ti asawak ni tatang iti talon. Agyaman ak iti anos yu anang yornos iti nakiru asurat ko. Pipagayam mo, Lorna. Agyaman kami matitingka pa nagsurat pagama Lorna. Dayawat ti kinaanos dagiti dadakkel mo. Talaga akasta dagiti naganna. Saan da kayat nga agrigat kuma dagiti anak da. Ay ket ipakita met kadakwada ti kinaimbag ken panang respetom kadakwada kas naganak mo. Ket sapay la kuma ta agtultuloy ti kinaragsak ti binangon nyo a pamilya. Bueno papagayam yung kanangagan ti panakay drama ti pakasaritaan ngayong patulod ni Pagayam Lorna. Iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyiser. Ken iti direksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag na oras kada kayo amin.